Hai hai, Esperanto ducent. Antaŭ mi forgesos, mi volas diri ke ni amuziĝu ĉiun tagon. Ĉiun tagon ni ĝuu, ĉar por maljunulaj paroj eĉ bratoj estas amindaj. Jes, bratoj estas amindaj. Brato. Gokiburi. Bratoj estas amindaj. Ciao. En ĉiutaga konversacio nia paroltemo estas bratoj. Mi iom timas, ke en maru varmo bratoj estas ja maru fortaj. Ili ne movas sin kiel kutime, kiel en somero. Bratoj estas ili havas rezistecon kontraŭ atombomba atako, oni diras. Tamen ili estas ja malforta je malvarmo. Ili ne vivas en insulo Hokkaido. Kai mi devas diri che ni estas japanai popoloi. La lingvo angla estas eĉ senkonscie la anglaj vortoj estas en nia cerbo. Ekzemple kiu estas tio? Kiu estas zero fajta? Zero sen estas sen toki. En Esperanto ĉas aviadilo. ĉasi oikakeru. Ĉas aviadilo. Por memori kaj longe memori, ne forgesi, ni jam ne estas bebo, infano, do ni devas analizi. Ĉasi oikakeru, do ĉas aviadilo estas fajta preni. Sen toki. Do ĉas aviadilo. Bom aviadilo. Bakugekiki. Kiel. Bo du nau. B29. Bo
クビンドゥビ52をテルーラテルーレテルーレティミンダティミンダティミンダアビアディロドプルエスペランティストイエスセプテデでナスカエスペランティスト、certe necesse estas analizo de la vorto. Sentoki en japana lingvo, había diro por batalo. Yes.En angla lingvo same, ĉu ne? Sentoki, fighting brain, fighter, batal aviadiro. En Esperanto kutime mi kredas ĉas aviadiro. Kion vi ĉasas?Virinoi. Kio? Mi chasas, mi chasas chasi virinoi. Like angra spiono James Bond. Ve. No, mi analizu kai poste ni havas bonan memoru kapablo. Por mi la instruisto de angla lingvo angla prononco estas tiel malfacila.はい、ここで英語になれる方法。estas Izumi Yukio。Izumi Yukio。英語高速 reading。高速音読法、魔法の呪文、小林、授業料、45万円。はい、これを、ただ聞きにしよう。いいとこ取りしよう。いいとこ取り。Kai un problema estas solvita. はい。一応難しい発音の英語の聞き慣れ練習をしましょう。やってみようとする方は、はい。あ、アルミマンカス、テンポ、キエル、クティーメ、リムダート、エスタス、ホディアウ、アルミハバス、ドゥタゴイン、アンジス、モルガウ。